Правительство ҫуртӗнче муниципалитет ертӳҫисемпе тӗлпулу иртрӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗ должноҫпа муниципалитет округӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлеҫҫӗ, теприсем малтанхи статуспах. Чӑваш Енре муниципаллӑ реформа ҫитес ҫул туллин ӗҫлесе кайӗ. Районсем округсене ҫаврӑнӗҫ, ял поселенийӗсене пӗтерӗҫ. Унсӑр пуҫне администраци пуҫлӑхӗпе депутатсен пухӑвӗн ертӳҫи вырӑнне пӗр ҫын, муниципалитет округӗн ертӳҫи пулӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем муниципалитет реформине ӗҫе кӗртесси тата округ пуҫлӑхӗсен умӗнче тӑракан ҫивӗч ыйтусене тишкересси. Ларӑва пухӑннисем пурте палланӑ ҫынсем. Вӗсем администраци ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӗ муниципалитетсен чылай программа тата наци проекчӗсене ӗҫе кӗртме май пур терӗ. Ку ӗнтӗ муниципалитет управленийӗн тухӑҫлӑхне лайӑхлатма пулӑшӗ. Халӗ ертӳҫӗсем пӗлӳ шайне ӳстерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ку кулленхи ӗҫре тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парӗ. Халӗ ертӳҫӗсен пӗлӳ шайне ӳстерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ кулленхи ӗҫре тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парӗ. Ҫитес ҫул правительство муниципалитет управленийӗн пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрӗ. Ҫулталӑк хушшинче кашни министрӑн муниципалитетсене ҫитсе кунти ӗҫ-хӗле тишкермелле. Унсӑр пуҫне отрасль управленийӗн ертӳҫисене профиль министерствипе канашланӑ хыҫҫӑн палӑртмалла.